Hoy no se pierdan en la jugada olímpica. Todo acerca de la histórica final del Tri frente a Brasil, el resumen y el análisis. Además, la participación de nuestros atletas. Alerta sísmica de la República Santi. Esto no es un simulacro. Repito, esto no es un simulacro. No hagas un escándalo, hay un sismo. Repito, hay un sismo. El sismo rompe la infraestructura de la República Nati y Josefa, además Fiorellina. Estás enclavados y taekwondo. Y lo más divertido de los juegos. Vengo a festejar tu